Ukanti kwingxoxo-mpikiswano ebisepalamente namhlanje malunga nalentsholongwane yeCorona, ugqirha Mkhize uthe abemi kuzakufuneka baziqhelanise nokuba bazakuphila nentsholongwane yeCorona. Kubanjw'ingxoxo-mpikiswano ekhawulezileyo yepalamente namhlanje malunga nentsholongwane yeCorona. Iqela le-DA elibize le ngxoxo-mpikiswano lithi lizimisele ukuxhasa urhulumente ukulwa nale ntsholongwane. It is, however, time for united and decisive leadership. If we get this wrong, there will be preventable loss of lives. Deputy Speaker, there comes a time in any country where we have to set aside politics for the benefit of all our citizens. And that time is now. Uninzi lwamaqela ezopolitiko athe le ntsholongwane mayingasetyenziselwa ukufumana amanqaku kwezopolitiko. Agxeke kabukhali iqela elilawulayo le-ANC ngongaqinisekisi ukuba eli lizwe likulungele ukuqubisana nale ntsholongwane. If coronavirus can make a country like China build a hospital in weeks and yet still claim thousands of lives, what do you think it will do to South Africa that takes 10 years to build one dysfunctional maternity ward? Kodwa iqela le-ANC lizithethelele ngelithi isebe lezempilo lenze umsebenzi omhle ngokufumana umntu onale ntsholongwane, nto leyo ibonisa ukuba eli lizwe likulungele ukujongana nale ntsholongwane yeCorona. Here at home, the Department of Health put in place coordinated response. Let me say comprehensive coordinated response. Hence one of the positive person that has been detected. To South Africa and the African National Congress, that is a great success and demonstrate the state of readiness. Ugqirha Mkhize ubongoze uluntu kuba luhlale luvundlile. But I think what's important is to look at the resilience of how, as we move into the future, we're going to be living with endemic coronavirus, which will be in our country. So all of us must be on an alert. We need to make sure that South Africans are united behind a fight against this particular problem. We also intend to meet the churches, sports bodies, hospitality industry, because we have to talk about how to approach large gatherings where the possibility of a spread might arise. All of the issues, therefore, that the members are raising, we have said, for example, to the members of parliament, give us your ideas. Do you believe that South Africa should be banning all the international conferences into South Africa and stop our members from going all over the world? It's up to you. Ugqirha Mkhize uthe abemi boMzantsi Afrika mabathobe izibilini nanjengoko esithe lilizwe likulungele ukuqubisana ngqo nentsholongwane yeCorona.